Buenos días, Gish. Buenos días, Luca. ¿Qué hay para cenar? Digo, ¿qué hay para comer? Para desayunar. Estoy buscando comida. No hay nada. ¿En serio? No hay nada. ¿En serio? Déjame ver. Sí, es cierto. No hay nada. Entonces, ¿qué vamos a comer? No lo sé, Luca. Pues vamos a buscar comida. Hola, Guillermo. Oh, hola, Meile. Chicos, ¿no que vamos a comprar algo? Necesitamos comida. Tenemos que comer. No hay comida. ¿En serio? Sí. Íbamos comiendo, pero nos dimos cuenta que no hay comida. Bueno, vamos. ¡Wow! ¡Qué bonito lobo! Lobo y su mascota, la mascota de un lobo. Una chica que es su mascota, el lobo. ¡Qué bonito! Oh, que no me quiero caer aquí. Oh. Se hizo de día, ¿vieron? Sí, ya cerraron. ¿Y a qué hora va a venir el señor ese? No lo sé, Luca. Bueno, pues hay que esperar. Esperar algunos minutos. Tantos minutos y minutos. Esta es la zona. Hola, Gish. Oh, hola, Alicia. ¿Tan temprano? ¿Viniste acá? Sí. Bueno, no es tan temprano. Solo vine a buscarte. ¿Cómo que es temprano? Disculpa. Bueno, ¿y la comida? Bueno, la comida no está. ¿Te diste cuenta, Alicia? Sí. Bueno, pues empecemos a esperar. ¿Qué tanto tarda mucho, Meili? Lo sé, amorcito mío. Eso tarda mucho. Espero que no nos... Ay, necesito comer. Ya, tranquilo. Esto estará bien. Estará bien. Luego va a llegar. Bueno, si tú lo dices, ya casi va a llegar. Mira, ya está viniendo el señor. ¿Ya lo vieron? Está viniendo el señor, ya está entrando. Ok, chicos. Pues me estaba cansando mucho. Debo de descansarme un ratito más. Ok. Uf. Ay, ay, ay. Gish, te estás durmiendo. Se hizo de día. Digo, se hizo de noche. ¿Ah? Oh. Ah. Ay. Perdón. Es que estaba durmiendo. Sí tenía sueño. Bueno, Gish, ya hablando de sueños. Nosotros nos fuimos. ¿A dónde? Fuimos a comprar tus otras mangas. Ay, a ver, quiero ver. Tenemos mangas que son cortas. Como esta. Esa está cool, facilito. Esta manga que es larga. Lo compró Meili. Yo lo quise para mi amorcito. Y conseguí una de estas cosas. Tú de esta. Esta es nuevo. Esto. ¿Qué te gustaría quedar? Me voy a quedarme con esta. ¿O esta? No, me gusta esta. Qué bueno. ¿Qué es esto? Qué bonito. Pues me quedo con esta. Bueno, Gish, te ves cool ahora. Cambio de morph. Qué bueno, gracias amiguitos. Gracias chicos, porque me compraron.
y algunos pantalones que por si quieres usar. Así. Por ejemplo, yo tengo este. Sí. Bueno, pues... ¿En qué me quedé? Te quedaste dormida. Y sí, es cierto que me quedé dormido. My stomach. I'm hungry. Tengo hambre. Vamos a ir por algo. Sí, ya vamos. Hola, señor. Quiero comprar algo. Comida. Gracias. Miren, esto es para quedarnos comprar como casa. No sé qué es esta forma. Nueva. El cine. Allí es el cine. Ahorita regreso. Sí, ya se hizo de noche. Todo bien. Blink. A poner las cosas aquí. Y lo logramos, chicos. Qué bueno que ya tenemos comida. Uf, sí, qué bueno. Porque sí tenía muchísima hambre que... No es mi pancita. Bueno, pues es hora de comer. Sí. Mira mi pancita. Es hora de comer. Me gusta. Yo creo que debería descansar un rato. Oye, Alicia, ¿qué pasa? ¿No tienes hambre? ¿Cómo crees que no tengo hambre? Pues no, no tengo. ¿Estás segura? Estoy seguramente. Ay, sí. Pues ven. Perdón, es mi pancita. Bye, I'm hungry. That's it. Sí. Final feliz.